Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 10 Me. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan in ofisyelman lans premye rankont Komisyon Klima pour bann Leta Zil Lafrik ki pe fer kot lotel Savoy depi bomaten. Bann maladi ki pa kontazye i reste premye lakoz lanmor Sesel e Minister Lasante pe donn formasyon son bann travayer lo ki mannyer pour idantifye e tret sa maladi dan bann pasyan avan i tro tar. Lasosyasyon Avoka in demann bann lenstitisyon dan pei pour fer lanket dan alegasyon ki avoka Samantha Aglae in fer konmkwa ki pe ganny sirveye. Wit ansenyan TVET pe al swiv en formasyon 3 mwan Lasin pour vwar ki mannyer sa progranm i ganny enplimante laba. Nou vwar bilten an detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan, ki tyermenn Komisyon Klima bann Leta Zil Lafrik, in demann bann manm pei zil pour fer zot vin bann legzanp briyan dan fason ki pei Afriken i kapab travay ansanm e reisi. I ti dir sa ler i ti pe adres bann partisipan kot louvertir premye rankont Komisyon Klima pour Leta Zil Lafrik bomaten atraver video. Sa swasantenn partisipan ki pe reprezant sa wit pei manm Komisyon Klima pour Leta Zil Lafrik, ki enkli Sesel, pe zwenn kot lotel Savoy and Spa pandan 3 zour. Bi sa rankont i pou esey ariv lo en konsansis lo bann meyer fason pli pratik pour fer marse sa komisyon, ki enn son manda se pour promouvwar travay bann Leta Zil Lafrik anver devlopman soutenab ki rezilyan ek klima. Sete Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti ofisyelman ouver sa rankont bomaten atraver en video. This commission is essential to the advancement of the AU's climate change and resilient development strategy. It should provide member countries with tools and instruments that will comprehensively address climate resilience and vulnerability and contribute to sustainable development. In Seychelles, we believe that this opportunity and the political will in my government can be the beginning of a process that will yield many benefits to the member countries. Komisyon Klima pour Leta Zil Afriken i enn parmi trwa komisyon pour Lafrik ki travay pour klima. Desizyon pour kree sa trwa komisyon ti pran an 2017 pandan Lasanble Zeneral Linyon Afriken ki ti fer Addis Ababa, en desizyon relye avek komitman Lafrik pour negosyasyon global lo sanzman klima kot COP22. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert osi ti adres bann partisipan kot louvertir ofisyel sa rankont. I dir ki Sesel, ki pe diriz sa komisyon, in deza konmans pran bann mezir pour akseler lenplimantasyon bann diferan aksyon ek polisi ki komisyon in tonm dakor lo la. Meeting together as a group should enable our countries to benefit from each other's experience and should ultimately lead to enhanced implementation of climate-related efforts in all member countries. As island states, we should strive to mobilize all our national capacities to meet the challenge of climate change, whilst also seeking opportunities for cooperation and collaboration between states. Our countries are some of the smallest members of the AU, but we have the capacity to produce results through harnessing all our capabilities and working at the scale of the wide ocean space that island states occupy. I osi annan reprezantan bann partener tel parey Linyon Afriken ek Komisyon Losean Endyen ki pe partisipe. We salute the work of Seychelles government as a champion of the blue economy and one of the leading countries in the Great Blue Wall Initiative. The Great Blue Wall Initiative is an Africa-led initiative. The initiative has set ambitious targets to protect 2 million square kilometers of protected and conserved areas, achieve net gain of critical blue ecosystems by conserving and restoring more than 2 million hectares of critical ecosystems, and consequently sequester more than 100 million tons of carbon. Lezot manm Komisyon Klima pour Leta Zil Lafrik i Cap Verde, Komor, Gine Ekwatoryal, Gine Bisaw, Madagaskar, Moris e Sao Tome Principe. Minister Lasante in konmans donn formasyon bann travayer lasante lo ki mannyer pou vin pli atantif anver bann pasyan ki a risk devlop bann maladi ki pa kontazye. Sa i maladi ki'n touy plis dimoun Sesel sa dernyen 5 a 10 an. Parmi sa bann maladi ki pa kontazye, Minister Lasante pe met lanfaz plis lo dyabet ek tansyon avek bi redwir lakantite dimoun ki mor avek sa bann maladi ki pa kontazye. Bann travayer lasante Praslin i premye group pou ganny formasyon lo ki mannyer pou vin pli atantif anver bann pasyan ki pli a risk devlop bann maladi ki pa kontazye. Depi Septanm lannen pase, Minister Lasante in konmans met plis lanfaz pou tret sa bann maladi avan ki i vin grav e menm koz lanmor. Bann maladi ki pa kontazye ti lakoz plis lanmor an 2022, parey in leka sa dernyen 5 a 10 an, e i pe ogmante. Dan 929 lanmor lannen pase, 280 dimoun ti mor avek bann maladi kardyovaskiler parey latak leker ek laservel. Sa i 12 an plis ki an 2021. E 159 dimoun in mor avek bann kanser an 2022, en logmantasyon 33 dimoun konpare avek 2021. Pou konmanse, Minister Lasante pe konsantre lo tansyon ek dyabet akoz zot lakoz lezot maladi grav. Spesifikman parey latak laservel, latak leker, maladi lizye, maladi ronyon, bann problenm sirkilasyon. So nou anvi esey redwir en pe bann konplikasyon ki nou pe trete, ki vin en burden dan nou sistenm. So nou pe esey redwir by tackle the preventive method, anpes dimoun devlope, esey kontrol bann ki deza pe soufer avek, so nou kapab anpes bann konplikasyon devlope. Apard ki vin pli atantif lo siny sa bann kalite maladi, sa formasyon i osi enkli ki mannyer pou koz avek bann pasyan ki vin kot en sant lasante. Tou travayer lasante ki annan kontak avek pasyan, enkli sa premye dimoun ki resevwar en pasyan, pou benefisye. Souvandfwa, sa bann maladi i kapab ganny evite si sa dimoun i vey byen sa ki konsonmen. Me lezot i gannyen akoz i dan fanmir. Pou bann dantis, zis par get dan labous en dimoun, zot kapab konnen si en dimoun pe konmans devlop en maladi ki pa kontazye. Parey nou konnen oral cancer i en risk, i en high risk konmela ki pe ogmante. Sa ki mon'n gannyen la, i pou ed mwan pou mon kapab kominike ek mon pasyan, pou mon kapab donn zot en pli bon counselling ki mannyer pou redwir zot sigaret ki zot fimen toulezour, kwa ki zot sipoze fer, kwa ki zot pa sipoze fer, pou nou kapab redwir sa bann disease. Apard gete konbyen dimoun ki pe mor avek sa bann kalite maladi, Minister Lasante pe osi anmas lezot lenformasyon pou konnen si metod ki pe servi pou anpes sa bann maladi pe vreman marse. E i pou enkorpor lezot laspe dan formasyon ki pe donnen atraver sipor Lorganizasyon Mondyal pou Lasante. Lot konponan ki osi pe ganny entegre ladan i communication skills and customer service. So sa osi nou pe esey ede pou nou kapab pli meyer fason kominike ek nou pasyan, pou redwir en pti pe fristrasyon ki nou rankontre bokou dan bann servis lasante ki nou provide. So dimoun en pti pe pli kapab annan sa baz kominikasyon ki pli lo menm nivo lo tou le de kote. An sa ki konsern bann kanser, kanser tete dan madanm ek prostat dan zonm i alarman. Minister Lasante in deza konmans fer plizyer kanpanny pou sansibiliz dimoun pou fer tes si zot a risk. Byento sesyon formasyon pou fer avek bann travayer lasante lo Mahé e Minister Lasante pou fer sorti rapor konplet statistik lasante pou lannen 2022. Lasosyasyon Avoka in kondann tou aksyon pou entimid, harass e menas okenn avoka letan zot pe fer zot travay. Sa i swiv alegasyon avoka Samantha Aglae ki pe defann sa koup Valabhji dan sa de ka ki devan Lakour Siprem ki i dir i pe ganny sirveye. Se atraver en kominike ki ti'n anvoy kot lapres Dimans ki avoka Samantha Aglae in dir ki i pe ganny sirveye depi ki in konmans defann sa koup Valabhji dan sa de ka ki devan Lakour Siprem, sa i sa ka alegasyon koripsyon ek sa ka zarm ek prevansyon terorizm. Dan sa kominike, Madanm Aglae, ki en manm Lasosyasyon Avoka, in osi dir ki Komisyon Antikoripsyon, ACCS, ti ekri enn son koleg avoka ladefans pou enform li ki i annan en lanket ki ACCS pe fer lo li, e si i pa arete konman avoka sa koup Valabhji, ACCS pou enform Lakour lo sa lanket. Swivan sa kominike, ACCS in rezet tou alegasyon ki i pe sirvey Madanm Aglae. E la, Lasosyasyon Avoka in osi reazir swivan sa kominike Madanm Aglae pour kondann tou aksyon pour entimid, harass e menas okenn avoka letan zot pe fer zot travay. Dan en kominike ki in anvoy kot medya, Lasosyasyon Avoka in soulinyen ki i konsernen lo sa ki Madanm Aglae in koz lo la e ki sa i en siny ki fer zot enkyet e ki montre en tandans lepase kot letan en aksyon ki pa ti anliny avek pozisyon Leta, sa ti souvan anmenn persekisyon, menas, entimidasyon e osi prezidis ekstrenm. Lasosyasyon Avoka in osi dir ki dan en sosyete demokratik ki respekte lalwa, avoka i sipoze kapab fer zot travay dan en fason endepandan, san okenn lafreyer oubyen lenterferans. Sa, Lasosyasyon Avoka i dir i permet avoka defann zot kliyan dan meyer fason posib. E kan lendepandans en avoka i ganny menase, sa i vedir ki se sistenm legal li menm ki pe ganny menase. Lasosyasyon Avoka in osi dir ki alegasyon sirveyans ki Madanm Aglae in fer dan son deklarasyon i montre ki aparaman dimoun oubyen lorganizasyon i annan akse avek son lenformasyon vwayaz ki devret bann lenformasyon konfidansyel oubyen restrikte. E fason ki Madanm Aglae i dir i pe ganny swiv, aparaman dan gran kler, i en lot aksyon pour entimid li. E ki tousala i bann aksyon ki pa akseptab dan en sosyete demokratik. Lasosyasyon Avoka in demann bann lenstitisyon Leta pour fer lanket dan sa bann alegasyon Madanm Aglae e ki zot pran aksyon neseser kont sa ki responsab. Lasosyasyon Avoka in dir ki zot pa pe donn en interview lo sa size pour le moman. Wit ansenyan TVET dan lekol segonder Leta atraver pei pe al swiv formasyon Lasin. Formasyon pou baze lo pratik e ledikasyon vokasyonnel dan plizyer domenn. Sa in posib atraver en lagreman ki Minister Ledikasyon Sesel ek Lasin in sinyen lannen pase. Sa wit ansenyan ti ganny zot tiket e dokiman dan en seremoni ki ti fer kot Minister Ledikasyon. Dan prezans Minis pour Ledikasyon, Chargé d'Affaires Lanbasad Lasin, Sekreter Prensipal e o zofisye Minister Ledikasyon. Ansenyan teknikal kot lekol segonder Praslin, Rolfgang Germain, i parmi sa wit ansenyan TVET ki pe al swiv formasyon dan domenn teknik e ledikasyon vokasyonnel. Msye Germain i dir loportinite pour al fer sa formasyon Lasin pou ede transform ledikasyon teknik e vokasyonnel Sesel. Pour nou, i en gran loportinite, akoz parey ou konnen, en nouvo lekol pe vini tre byento pour bann manrmay pli vokasyonnel. E parey osi ganny sa right formasyon osi, parey en pei eksperyanse parey China, ki annan bokou leksperyans dan sa field, kot nou kapab aprann en pe. So, mon war li konman en bon loportinite pour grandi, e kekfwa ed en lot group zenn osi ki zot osi zot vreman enportan pour nou pilye lekonomi osi kontinyen grandi. Letan i ti pe adres bann envite, Chargé d'Affaires Lanbasad Lasin, Mu Jianfeng, in demann bann ansenyan pour profit sa loportinite pour esanz leksperyans e aprann nouvo fason fer. The next generation, the young people, they are the hope of the nation, they are the future of our country. So you, teacher, you are the mentor of the young generation. You are the instructor. Your role is very, very important, especially for the vocational training. You will give the expertise to the young people, to the youth, the skill necessary to work for the country and for their people. Sekreter Prensipal pour Devlopman Sekter Ledikasyon, John Lesperance, i dir en delegasyon sorti kot Minister Ledikasyon in al vizit plizyer sant vokasyonnel Lasin kot sa wit ansenyan pe al fer zot formasyon. E osi atraver sa MOU, nou ti annan en loportinite pour nou ofer en sans nou bann teachers TVET pour zot ogmant zot kapasite dan lansennyman technical vocational education and training. E sa pour nou i en bon sans pour nou donn loportinite nou bann TVET teachers pour zot osi vwar pour dir menm nou pran en karyer dan TVET, i enportan ki parey nou osi nou ganny sa sans pour ganny ekspoze avek lezot loportinite. E apre osi pour nou ogmant e promouvwar pour dir bann size teknik e vokasyonnel i osi tan enportan ki akademik dan nou sistenm ledikasyon. Sa wit ansenyan TVET i ekspekte kit pei dan ankor 3 zour. Sa fiy 17 an sorti Pointe Larue ek sa garson 20 an sorti Corgat Estate ki ti enplike dan en bagar Pointe Larue dan zanmirant kot laboutik Kano avantyer swar, in pas devan lakour mazistra Anse Royale ozordi. Zot in ganny rimann an detansyon lapolis ziska le 22 Me, letan zot pou repas ankour. Minister Zafer Etranzer ek Tourizm pe averti manm piblik ki Minis Sylvestre Radegonde napa okenn profil lo Facebook. Sa i vin apre ki de fo profil in ganny ouver lo Facebook lo non Msye Minis Sylvestre Radegonde. Dan en kominike ki sa minister in anvoy kot lapres ozordi, sa minister in demann manm piblik pour pa enterakte avek sa bann fo profil lo rezo sosyal. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Parey labitid, dan ankor en pti moman, ou pou kapab swiv nou nouvel sport avek Jefferson. E pli tar ozordi, nou pou annan progranm 4 Degre Sid. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.